1, 2, 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, we are students at Universitas Negeri Padang. Now, we will present the material about Advanced Mathematics for Economics, which the topic is Economic Application of Integral Calculus. Before that, I will introduce our member. Our member is Mimi Filma Herita and me, Stephanie Novitasari. Okay, for the first material, will be explained by Mimi. To Mimi, times is yours. Okay, thank you, Stephanie. The first material is the total cost function. First, the marginal cost function, or MC, is the first derivative of the total cost function, or TC. And the second, to get the total cost function, TC equal F bracket Q, we must integrate the marginal function. And the third, the total cost function is the antiderivative or integral of the marginal cost function. And the last, if MC equal F bracket Q, then the total cost function is TC equal integral F bracket Q, dQ equal integral MC, dQ equal F bracket Q plus K. And dalam bahasa Indonesianya, the total cost function atau fungsi biaya total adalah fungsi biaya marginal atau MC merupakan derivatif pertama dari fungsi biaya total atau TC. Yang kedua, untuk memperoleh fungsi biaya total atau TC sama dengan F dalam kurung Q harus mengintegralkan fungsi marginalnya. Dan yang ketiga, fungsi biaya total adalah antiderivatif atau integral dari fungsi biaya marginal. Dan yang terakhir, jika MC sama dengan F dalam kurung Q, maka fungsi biaya totalnya adalah TC sama dengan integral F dalam kurung Q, dQ sama dengan integral MC, dQ sama dengan F dalam kurung plus tambah K. From this function, it can be seen that the first, where the value of the constant K is the initial fixed cost or overhead, and the last, the value of the constant can be determined if we set the value of Q equal 0. Nah, dari fungsi tersebut dapat diketahui bahwa yang pertama, di mana nilai konstanta K merupakan biaya tetap atau biaya overhead mula-mula. Yang kedua, nilai konstanta dapat ditentukan bila kita menetapkan nilai Q sama dengan 0. Materi yang kedua yaitu the total income function. In the marginal revenue function, or MR, is the first derivative of the total revenue function, or TR. Then, the total revenue function can be obtained by integrating the marginal revenue function. So, TR equal integral MR dQ equal F bracket Q plus K, where the constant K must be 0. Nah, jika fungsi penerimaan marginal adalah derivatif pertama dari fungsi penerimaan total, maka fungsi penerimaan total dapat diperoleh dengan mengintegralkan fungsi penerimaan marginal. Jadi, dapat dikatakan bahwa TR sama dengan integral MR, dQ sama dengan F dalam kurung Q tambah K, yang mana konstanta K harus bernilai 0. In other words, TR equals 0 if Q equals 0. So, the value of the constant K in the total revenue function is always 0. Furthermore, the average revenue function, or ER, can be calculated by dividing the total revenue function
by the number of goods or services sold. Nah, dengan kata lain, TR sama dengan 0 jika Q sama dengan 0. Jadi, nilai konstanta K dalam fungsi penerimaan total selalu harus bernilai 0. Nah, selanjutnya, fungsi penerimaan rata-rata AR dapat dihitung dengan membagikan fungsi penerimaan total dengan jumlah barang atau jasa yang terjual. Nah, berikut ini adalah contoh soalnya, or problem example. If the marginal revenue function of a firm is MR equal F bracket Q equal 5 minus 3Q, what is the total revenue function and the average revenue function? Oke, saya akan menjelaskannya dalam bahasa Indonesia saja agar dapat lebih dipahami. Nah, dalam penyelesaiannya, kita dapat mengintegralkan fungsi penerima marginal. Maka dapat diperoleh TR sama dengan integral MR DQ sama dengan integral dalam kurung 5 kurang TQ tutup kurung DQ sama dengan 5Q kurang 3/2 Q kuadrat ditambah K. Nah, jadi sama dengan TR sama dengan 0. TR sama dengan 0 ini apabila tidak ada produk yang terjual, sehingga konstanta K harus menjadi 0. Jadi, fungsi penerimaan total yang sesungguhnya adalah TR sama dengan 5Q dikurang 3/2 Q kuadrat. Dan next, the mean acceptance function is AR equal TR per Q 5Q minus 3/2 Q kuadrat per Q equal 5 minus 3 per 2Q. Maksudnya adalah fungsi penerima rata-ratanya yaitu sebagai berikut, yang itu AR sama dengan TR per Q 5Q dikurang 3/2 Q kuadrat per Q. Yang akan didapatkan hasil akhirnya adalah 5 minus 3/2 per Q. Oke, thank you. Back to Stephanie. Okay, thank you Mimi for your explanation. I will explain the next material about the total production function. The total production function is a mathematical relationship which describes the amount of output or T will be obtained by using the energy input labor and assume other production inputs is fixed. From the total production function, we can analyze the company production rate based on production inputs used. For the formula of total production function, you can see in the slide where the TP equal integral MP equal F action X multiply dx equal Fx plus K, where the constant K must be 0. Because there will no output or product produced if no input or factor of production is used. Next slide. For the next material about the consumer and saving function. In economic theory, consumption C and saving S is a function of income Y, or can be expressed by C equal F bracket Y and S equal F bracket Y. Marginal consumption propensity or MPC is the first derivative of Y from the consumption function, while the marginal saving propensity or MPS is the first derivative to Y of the saving function. If the marginal propensity for consumption, MPC and marginal propensity to save, MPS are known, then the consumption function and saving function can be obtained by integrating both MPC and MPS. Consumer function or C
is the consumption function is integral to the marginal consumption or MPC, and conversely, consumption is the first derivative of the consumption function. The formula of consumption function is C equal integral MPC multiply dy equal f bracket y plus k, where the constant k is the minimum consumption if income equal 0. Next slide. The next is saving function. The saving function is an integral of its marginal stage or MPS, and conversely marginal saving is the first derivative of the saving function. The formula of saving function is S equal integral MPS multiply dy equal f bracket y plus k, where the constant k is the saving of if income equal 0. Next, this is some example. For example about the total production function. Find the total production function of a firm if it is known that the marginal production function is MP equal bracket 9 plus 6x minus 3x bracket. So the solution we can use the formula of total production function, where TP equal integral MP dx equal integral bracket 9 plus 16x minus 3x square multiply dx equal 9x minus 8x square minus x square plus k. If k equal 0, then the actual total production function is TP equal 9x minus 8x square minus x square. Next. This is the example of consumer function. If the marginal consumption trend is 0.8 and the minimum consumption is 5 billion rupiah, when income equals 0, find the consumption function. So the solution is we can use the formula of consumer function, where C equal integral MPC dy equal integral 0.8 dy equal 0.8y plus k. If y equal 0, then C equal k equal 15. So the actual consumption function is C equal 0.8y plus 15. This is the example of saving function. Marginal desire to save MPS equal 0.25 when the national income is 100, there is a negative saving of 10. Define the saving function. S equal f bracket y. So the solution is MPS equal 0.25, and then S or saving is integral MPS dy equal integral bracket 0.25 dy equal 0.25y plus k, and then change position, minus 10 equal 0.25 bracket 100 plus k equal 2 plus k. So k is minus 35, and the saving S equal f bracket y is 0.25y plus k. Okay everyone, that's all the material from group 9. We are from group 9. Apologies for our mistakes. Thank you for your attention. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.